Isko, ano, GH Lolo naman. Ato, partida ni Kuya kay Tatay Eli. 13-15. Paunahan lang. Ito ha. Ayan, Tatay Eli una. 2K to, 2K. Balik ko kunin na naka-green, 15 shoot. Kay Tatay Eli, 13 lang. Na Martida, idol. Na Martida, idol. Na Martida. 2K lang to, idol. Peter nga, hindi ako manakalo eh. Galing din si Peter, idol ng palangoy din yun. Na Martida, magpapagat si GH Lolo. Kunwari pa. Pagdating tayo niyan. Counted. All na. All na kayo. No count. 2-0 tayo.